La Cascada Grande de la Cumbrecita, un clásico para disfrutar. Fuimos a La Cumbrecita, el pintoresco pueblo peatonal con raíces europeas que parece salido de un cuento. Los paseos están bien señalizados y nosotros agarramos el camino a la Cascada Grande. El sendero es de una media hora y caminás en medio de la naturaleza. A nosotros nos tocó una niebla de película hasta llegar a la cascada. La primera impresión es imponente. Podés disfrutar de la vista ahí o bajar hasta la olla donde cae el agua. Te dejamos con este sonido de paz.